Lammet Amei ningkan tesek ameipi tumi pen chenglo, pini ke adap apor lama ingthurlo, lasi lama ingthurdet pen pini dak kapathu ahemtun along abangke nelitum kepadopon ke tomoso ketok, hem pen ketoktang lapen pini dak aklam along amatsi patoktoilo, lasi patoktoi atomoso aputhak lapenlo non apor ahut ilitum kachetong labangso akengkam aputhaksi patoktoilo, present situation aputhak. Lasi non an ke tok patanglo, lasi kadokave bang 19 an chepate bangphu bangphi atum dak tomoso ketok nangchepatedunlo, lasi non nelitum labangso angthek kelongji aphansi langponbomlo. Lasi penap dolang chepateji aphan, penap dak hirjir chepateji, lapente ho aklam along tame kechepateji labangke tomo chepatar lapen karju kethak. Tomo chepatar non apor ahut Karbi akhei along kangbo asonsi manlo, lasi non puthot Karbi Lammet Amei pen tomo chepatar abang ilitum ining kechemathaji aphan ba non ove kimi atum aphan labangso tomo patar kethek thuji aphansi nelitum Karbi Lammet Amei tiripi ahin pen kebi pangchengpon. Ante pini tomo tong nelitum patepon long. Arta thikpon dun ma pen penap hirjir ketok along ta arta thikpon sun dun. Pini ke dak ke arta thikponpe aro atum aphansi pichok. Aro pen kevang atum open. Aro pen Karbi Anglong pen angtan Karbi Lammet Amei aro do-ansi dak nangchetongdunlo, lapen nangchetongdun atum ansi dak pateponlo. Ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan isi amei pen pachetongponsi dak Volongkom Aji Aro Karbi Lammet Amei ahin pen isi kenangsot pen pu ilitum a-EM Madhuram Lekthe akeja pen labangso ilitum dak Karbi Lammet Amei kitap along-e, along aprek nohok ta somsepin nang, labangso along-e kesom kangpupon amei along ilitum pini ingpuponlo, lasi dak MLA kehai pen chenglok EM lapen kota amei Lammet Amei kongchunbang lapen dak Aro atum meiphu pen chenglok kadoi chetonglo. Je labangso kitap along-e labang ke lasonlo, je ilitum Karbi Lammet Lamchong kethirklokji aphan si labangso along-e ta kesomlo, lasi pi alam ne chinghon chenam pu alam si pen dak ketarpon padoponlo. Lalo lasi neli kachiningri abang ke lason thakthak ilitum along kaprek kaprek ahavar along ba alongri along ta labangso kesompon kenangsot pusi neli mathalo. Athe ilitum elam jongjong pen ningje chot, asai pen deng hunte pulote labangso thirklok nangji pu ason sitame elam kani ketang pen ason sot mane nangvirdundet thek. Apotsi itum labangso along-e ason jongsi itum selam pon-ikdetlo pulotangte ansose along-e kethir asonthot. Mane latum pulo ningkan phokep ke la kethir klok pen ajat kuri pu alamthe dolo. Lasi oi kimi atum ta labangso alamthe pen itum isi inspiration long pensi lammet lamchong kachinghon, lammet lamchong kepakchan ponji aphan, lammet lamchong pangdak ponthuji aphan si keklem ponji aphan isi ajakong kachelong ponji aphan pusi neli mathanlo. Lasi choro parlo dak Volongkom Aji Aru pen chenglok EM akehai atum nangtum labangso atum matha pon thek pen labangso along-e kesom pon pusi. Lasi neli ta ladak pen idea alongsi ha neli havar along ta neli ta labangso kesom nangji aphan pusi kachesik mek asonsi along ke doponlo. Lasi ansose la along-e kethir asonthot lammet lamchong Karbi alam ki tame pathir nangpo si kadokave arat aphan ta pachinilo. Pini ning arongpik arni lo. Ilitum dak, Oh, hello. Langpher Volongkom Aji Aru. Tum pen ilitum kachingki kachingvai ateng pen isi ilitum akhei mate ilitum alammet ansose pangchut pi aphan lapen kethirthip kedo thekji aphan ilitum kematha pon. Labangso kitap mate lalo kitap labangso alongchong mate along-e isi semar pen rat aphan paklang long te mesenji pu laso kematha ateng pensi nelitum dak klemlo pen choningri nelitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang ke aphan nelitum choningrilo. Lapen ke alangli nangpingkhatlo, paklemphitlo, mo la lammet amei dobom ahut le ilitum ingpu nang pusi pulo. Si kechokha pon akper abang ilitum kachinghon CEM sir aphansi labangso alongchong kam kapangpuji aphan abang ke chokha ponlo. Kevoiphit sitame alangli India pen angtan doikok komatsi apor ateng nangle tong un-edetlo. Nelitum aphansi puthot labangso pangpudetji aphan hukum nangpilo. Si ladak ilitum EM lo, Surjya Rongphar akehai, alangli rideng si labangso kitap alongchong abang ke pangpu ponlo. Lapen ke hadak asaihem, dak la Volongkom Aji Aru lammet amei asaihem sitame akehai Bidya Sing Engleng MLA alangli rideng pensi pangpu ponlo. Lahenlo ilitum khei jongsi ansose kepangchui pathekji pulo tangte, ansose pangtangji pulo tangte, neli kaita ningjever, soni hormu abang ke ilitum anuttin abangphutin tame chot thip nangji, kechengsi abang ke lammet. Ilam abang chiteng ni nangne. Nang foreign charlilo, nang India pen angtan nangli, ba India Karbi Anglong pen angtan charli dam pusitame, kechengsi abang ke ipi alam abang ke chiteng ni nangne. Jongsi nang ipi alam chiteng ni det pulo tangte lake methang akur kechetok pen amatsi labang ke chetok jongjong puchot. Identity avedet. Lason thakthak si jutang ta ipindeng sumpot jongsi chepangchochi pulo tangte ilitum akhei do pusitame halak kopi akhei lo labang ke angthek avedet. Identity avedetji. Lasi jutang lapen ke lammet, la soni hormu abang ke anuttin abangphutin atum tame labang ke first priority abang itum chematha. Athe longri do nangji pu ke ningjebom. Ti longri do nangji pulo tangte la soni hormu chepangbobedet nangpo. Ilam, ipi alam abang chiteng ni det nangpo lapen pindeng sumpot. Lalo pulo tangte ke longri ta do sitame itum cheraikom un. Lasi khei ta do nangji pulo tangte identity do nangpo. Identity alogot ilitum lammet lapen ke pindeng sumpot. La chok laplo pulo tangte anke itum longri ta ansose ingtangponbom. Ne kaita lasi kadokave ilitum non ove kimi atum pen chenglok lapen ke ilitum Karbi angbong thekser thekser atum dolo, literatures lapen ke intellectual lapen ke PhD kelong atum ta dolo, doctorate, lapen ke pilo pu ta ho, highly educated atum ta dolo. Alanglitum anta lahai along abang ke encouragement pinang, pachethangji aphan, anuttin abangphutin atum aphanta encouragement pilo pulo tangte ilitum ilamthe, lammet tangju bata changchedetji pupe. Lasi lahenlo, pini kopai lo nelitum lason isi prekjak labangso ahormu nelitum ingpu ponlong labang ke methang ta ning charongpiklo. Pen lammet asong along ke kecherai mate keklem pon, chepangtang pon abangphu abangphi do-an aphanta neli pen kachoro pajir. Lammet lo neli ahin pen thanji abang ke nelitum abangphutin tame lapuson nelitum klem nang, bor-i pon nang. La, choro palo, kardom. Nangli